Makeover kulkas, modal 20 ribuan jadi hemat uang jutaan. Ada yang sama kayak aku nggak? Pengen beli kulkas baru tapi kulkas lama masih berfungsi dengan baik. Ini penampakan luar kulkas aku, jadi udah kayak gini ya, karatan. Tapi ini bukan masalah besar, makanya aku pilih beli stiker kulkas daripada beli kulkas baru. Lebih hemat budget bukan? Stiker ini sudah 2 lapis, laminating glossy, anti air, anti panas, anti noda, anti minyak. Seperti biasa, aku pasangnya minta bantuan Pak suami. Cara pasangnya pun gampang. Ini sebelumnya permukaan kulkasnya udah disemprot pakai air sabun ya. Lalu kita tempelkan dan kita rapihkan pelan-pelan. Siapa di sini yang kulkasnya udah buluk juga kayak aku? Gak perlu khawatir dan gak perlu bingung lagi. Solusinya pakaiin stiker kulkas kayak gini aja. Yuk samaan cek keranjang kuning ya.